And futhi guys, if awuzincanywa iposti zami fona futhi akuposte zakho sawufasithetha into enye nabantu abadala mosapha kunini yashunyayelwa into yoba if awuyincanywa i-content gqitha okanye uhlaba ublock okanye uthathe kwifowuni ke uposte le nto uyifunayo nokhanyisa watsho kudala mosiba be the content you want to see. Abanye abantu zizi-low learner by nature kaloku, so ukuthi uzafunde umonyule wenze i-example ngaye. Andifuna le nto bendinqandwa noba hayi Ankile abantu bafune likes ngawe subahoya. Habo fonini yilane yam le uroaster isimenqa somntu is what I do. They have come to the right place kaloku apha. If ndinesikhathi sakho fuck around and find out, and you don't have to agree nee-methods zam fondini. Unovula kwipage upost i-Bible verses upreach forgiveness. Andizolunga yo Jan is not one of those guys. Unbelieve nakwazawe mna zento yoba never burn your bridges. Yeah fondini zikhona iibhlorho zifuna utshizwa apha emhlabeni uphume kuzo once and for fucking all. Hayi ndibasa igqengise lingaka mna nditshise ziphambana ugqiba ndihlale ndibukele futhi ndimane ndikhwezela futhi uba ndiyabona ngathi uyacima lo mlilo ndenze sure uba ngu-ashes to ashes. And lenza ublame mntu futhi because I know uba ingxaki lapha kum ndim lo utoxic and andimindi.